Inilah detik-detik Umi memasuki rumah Belanda yang sangat dan terkenal angker ya. Bismillahirrahmanirrahim. Minta doanya saja, mudah-mudahan tim saya tidak terjadi hal-hal yang tidak saya inginkan ya. Suasana mistis luar biasa. Assalamualaikum. Saya ngelihat bayangan orang meloncat ya dari jendela barusan. Astagfirullahaladzim. Jadi Umi cepat-cepat keluar ya. Nah, ini di sini larinya ke sini tadi. Bisa dilihat dari bangunannya. Umi mulai merasakan mau masuk ke kamar mandi ini kayaknya berat sekali sih, kayaknya banyak sekali makhluk halus di dalam ini. Bisa merasakan aura atau panasnya itu seperti apa dan berat langkah kakinya Umi ini. Coba kita masuk aja. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Oh, banyak sekali kayaknya. Tadi ada yang membisikkan Banyak kepada Umi suruh masuk ke dalam kamar mandi yang ini, yang di belakang ini, mukanya Umi yang tembus menuju ke dalam. Tapi saya nggak mau masuk, saya cuma lihat dari luar saja sudah cukup. Banyak sekali. Ini mau ke depan. Ini adalah halaman samping atau di bagian belakang. Kita ke halaman samping ya. Suasananya memang agak serem ya. Dan di sini pernah terjadi penampakan orang Belanda ya. Ini belimbing, pohon belimbing sangat besar sekali. Tidak terurus sekali ya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Allah. Barusan Umi lihat di dalam rumah ini ada orang lagi pakai baju putih, kulitnya putih, pakai kacamata, menatap sama Umi. Makanya saya cepat lari ke bawah. Dan saya lihat bunga ini kayaknya bunga kesukaan si penjaga rumah atau si pemilik rumah dulu ya, atau mungkin noninya atau orang Belandanya dulu. Tapi oke lah, kita nggak boleh terlalu larut dalam ketakutan. Memang kita sudah kita sudah berada di dalam hutan ini. Apapun resikonya, yang penting kita selalu berdoa dan mendekatkan diri, percaya kepada Allah. Insya Allah tidak ada halangan apa-apa. Amin. Juga sepi ya, nggak ada kehidupan di sini dan tidak ada orang yang datang ke sini. Satupun orang saya tidak menjumpai ya di sini.
Walaupun sore hari saat ini jam 5 saya ada di sini, tapi bulu kuduk kayaknya merinding semua dan kesan angker itu terlihat jelas sekali di sini. Walaupun masih jam 5 ya. Terus ada beberapa orang mengatakan kepada Umi suruh cepat naik. Soalnya jangan sampai maghrib ada di lokasi ini, sangat berbahaya sekali. Karena memang banyak sekali makhluk halus yang tak terhitung, terutama ada di pohon genito itu ya. Nah ini pohon genito itu tempatnya di situ, dan juga rumah ini, bangunan yang runtuh ini. Memang aduh, auranya terasa sekali sudah. Pokoknya kalau udah begitu masuk aja ke sini udahlah. Banyak-banyak baca istighfar. Ini juga pohon beringin ini banyak sekali ya dihuni sama anak-anak daripada makhluk-makhluk halus sekitar sini. Ya kita berdoa sajalah kepada yang kuasa. Jangan pernah mengganggu kehidupan makhluk lain, dan insya Allah kita tidak akan diganggu dengan makhluk lain tersebut. Intinya jangan pernah merugikan lah. Itu aja pesan moral dari saya. Saling menjaga, saling menghormati, saling menghormatin juga, dan tata krama kita harus dijaga dimanapun kita berada. Terutama ucaplah salam, bacalah doa kalau masuk ke tempat-tempat lokasi yang angker seperti ini. Jelas ini sudah. Kalau nggak percaya, ada yang nggak percaya, boleh uji nyali di sini. Sore ya, jumpa lagi sama Umi, Ratu Nolainya Indonesia, sang maestronya Jember yang punya salam 3 jari nolai. Jangan lupa bahagia. Di kesempatan yang berbahagia ini, saya ada di satu tempat yang sunyi, sepi, dan rasanya ada kehidupan, tapi bukan manusia kayaknya ya. Ada kehidupan makhluk lain ya. Saya sudah bersusah payah datang ke sini, datang ke sini melalui hutan karet juga, dan jalannya juga tidak enak ya, tidak enak bagi saya. Memang jalannya memang sangat-sangat susah, tapi terbayarkan semua ya dengan pemandangan yang indah di sini. Ke sini, tantangan ini. Wow. Ya Allah. Sudah Pak, sini aja Pak. Banjirnya sampai kayak gini ya. Wah, itu kayak ada dam di atas itu Pak. Iya, damnya ya. Gede ya kali ini ya. Lain kali nanti kesini lagi Pak. Iya, lain kali lah kesini lagi nanti. Masuk yang penting ke ini, kemana? Ini sepertinya saya ke selatan tadi itu. Oh, jalan yang ke bawah itu ya, Pak? Bagus ya Pak? Wow. Wow. Orang dari sana, dari utara ke selatan itu. Jelas ya Pak? Sampai jumpa di channel selanjutnya. Wisata edukasi bersama Ratu Nolainya Indonesia. I love you. Bye bye. Bye bye. Karena sudah mau maghrib, Umi dijemput sama beberapa warga, disuruh cepat naik, takut terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Dengan berat hati terpaksa saya mengikutin ya apa yang disampaikan kepada warga sekitar. Jadi kalau maghrib jangan sampai ada di sana. Jadi ya terpaksa kita langsung menuju ke perkampungan awal ya. Di mana perkampungan awal ini jaraknya sekitar 2,5 kilo sampai 3 kilo dari lokasi tempat peninggalan Belanda tadi. Dengan jalan yang seperti ini,
kita akan memasuki perkampungan awal atau perkampungan yang pertama atau di Kongsi. Habis gitu jarak 1,5 kilo baru kita menemukan perkampungan penduduk yang ada di Sodung. Terima kasih, semoga bermanfaat dan tetap menjaga lingkungan, melestarikan lingkungan dan mencintai lingkungan. Insya Allah hidup kita aman, bahagia dan dijauhkan dari para bahaya. Amin amin ya robbal alamin. Do majalan mapangari tao din nga trap. Yo. Saya jauh nih, Mbak. Wah, jauh. Enggak ya? Hah? Bisa lah Mayu. Pakai. Ayolah. Ayolah, Mas. Maju lah, Mas. Ini lagi. Ya Allah. Wonderful. Ya, kembali ang arayo.
nyampe akhirnya, Rek. Uh. Istimewa banget. Ada anjing.